Hlaremh dawh a kan serpiaktu mino hna cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih an awzai nunnak hmang chin lengmang ko hna seh. DCBC Khrihfabu hi Bawipa nih thluak an chuah i a nungmi Khrihfabu kan si ti langhnak cu zarh fatin hi kan cawlcang peng. Zarh fatin hi Bawipa sin ah lawmhnak bia chim ding um zungzal. Zarh fatin hi Khrihfabu kan cawlcang zungzal ti kha a lang i Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tukum zongah thla kan cam cang bantukin zapi zong nih theipah cangmi zong nan um lai, theifiang tuk rih lomi zong nan um lai caah thla kan cam cang ko nain khan Filipa zong cu ai thawh ṭhan ding si i thaizing ke tu ni hnih ni ah mission field ah a kal ṭhan ding a si. Le nizan zong kha an inn len lo te ah pastor te nih thla rak kan campiak an ti i thlacamnak zong kan neihpiak hna. Bawipa tu nih lamhruai ko hna seh ti kha van chim ṭhan ka duh. Kalnak ding ram hi a chim cah pah lengmang cang ko caah nan theih kan theih cio ko si i khi pin khi va chim a hau ti lem lo. Rammui a kal balmi le a phan balmi cun ramdang minung kan sining ai khat lomi, kan holh ai khat lomi hna, kan nunning ai khat lomi, kan thinlung ai khat lomi sin i nan nunning i thleng u, hell tla ding nan si hih ti va chim hi a har taktakmi si. Minung sinak in cu chim khawh ding thil a si lo nain Bawipa nih a fialmi si caah Bawipa nih lamhruai ko seh ti ka chim ka duh i minung sinak ah cun amah zong a nupi Philip nu zong an theram phang an ṭih tuk ve ko. Nain kha ṭihphannak chung khan Bawipa nih lam a hruaitu kha Bawipa lila si caah khan tutan zongah nizan zongah hika hin pastor te zong le kan cah tami thazaang kan pekmi hna cu Joshua ngan pakhat ah Bawipa nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko, keimah nih kan hruai lai, keimah nih kan umpi lai, keimah nih ṭhawnnak kan pek lai ti bantuk in khan Israel mi hna Kanaan ram an luh tikah fawi tein cu Kanaan ram cu an va lakmi si lo, raltuknak he an kal, har taktak in an lakmi si le cu chungah cun an ther an phang nan Bawipa nih lam a hruai hna i umpi hna bantuk in khan Filipa zong hi umpi hram ko seh ti kha van chim ṭhan ta ka van duh i Khrihfabu zong nih rian kan nei ve, mission rian a ṭuanmi kan si ve. Cucaah cun kan ṭuan khawhnak cu kan thlacamnak in a si. Cucaah cun kan thlacamnak kha Bawipa nih ka fale thla an cam maw ti kha a kan ngaih peng lai, a kan hngah peng lai caah kanmah zong nih kan umnak cio in thlacamnak rak ṭuan cio hna usih ti kha ka hin van sawm kan duhmi hna cu a si. Cuti si ahcun ka hin thawngṭha lei ah kan van i ṭhial hna lai i ka thawngṭha ka van chim hlan ah thla kan cam ta lai. Bawipa sinah bawmh van hal hna usih, thla kan cam ta hna lai. Hallelujah, nungmi Pathian, ka biakmi ka Pa, na kan dawt caah kan i lawm. Bawipa, Khrihfabu cu nangmah nih na thisen in na kan tlanhmi le na ṭawlmi le na thianhmi le thlawn na chuahmi a si i cu thlawn na chuahnak na kan tlanhnak zong cu muihnak in a khatmi hi vawlei ah hin thiannak he a khatmi ceunak a phortu ruahchannak petu dingah Bawipa nangmah nih na ṭhenmi a dang tein na chiahmi na thimmi thluachuah na pekmi kan si. Nihin ni zongah DCBC Khrihfabu in Bawipa na fale zumtu vialte na sinah kan ra. Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah na kan telpi, na kan umpi, thluachuah na kan pek caah kan i lawm tuk. Tu zong Bawipa na sal santlai lo pa nih na bia chim dingin Bawipa kai timi a chimtu ding hi keimah ka si lo, Bawipa nangmah rung si ko. Bawipa nangmah tu rak sim law Bawipa kan sinah hin a ngaitu hi keimah tal kan dihlak nih na bia hi kan ngaih i Bawipa na kan fialmi na kan duhpiakmi kan hngalh i cu nun chungah cun Bawipa bawmtu Thiang Thlarau na kan pekmi a lawmhtertu kan si khawh nakhnga ding caah kan dihlak caah Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko. Hngalhnak rak kan pe, fiannak rak kan pe. Kan thinlung chungah dawnkhantu vampang bantuk ai chongmi vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bawipa nangmah nih rak kan teipiak law kan Khrihfabu zong Bawipa kan tlangtar bantuk in revival ai tharchuahmi kan si cio khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih kan zaangfah law nangmah nih kan umpi ko, thlua rak kan chuahpiak hram ko tiin kan nunnak kan sining vialte Bawipa na kut thiang kan chanh ṭhan. A kan tlanhtu Fapa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Se cu ti si ahcun Bible ca ka rel piaktu ka hin pa Chawn nih a van rel cang i van rel cang bantuk in khan ka van rel ṭhan ti duh lai lo. Thawngṭha lei tu ah kan van kal colh ko hna lai. Tukum hi Thiang Thlarau kong kha chim dik khan kai tim tuah i voi hnih Khrihfabu ah hin ka chim cang. I kan hnulei caan zongah hodah Thiang Thlarau cu pek kan si timi le cun zei ruangah le zei ca dah Thiang Thlarau pek kan si timi kha ka rak chim cang i atu he ka van peh ṭhan lai. Le cucaah cun nihin cu. Thiang Thlarau in khat u timi kha ka hin tlangtar ah ka van i thim i ka tlangtar nih hin a huap khawh dih lai lo. Nain khan hika chung tu hin a kan hruaitu le kan ruahnak a kan bawmtu tu ah ka tlangtar kha van si te selaw ti kha van chim ka duh. Pathian bia hi thuk deuh in kan chim hi a herh ngaingai tiah ka ruah Khrihfabu zong nih hin. Pathian bia hi thuk deuh in kan chim lawnglawng ah hin kanmah zong kan zumhnak a thuk kho. Pathian bia hi thuk in kan chim lo i a par pavuan deuh le kan herh ning tiang hrawng lawng in kan chim lengmang si ahcun kan zumhnak hi a fek kho lo. Kan zumhnak hi a thuk kho fawn lo. Cucaah American ram ah hin kan hnulei te ah kan liamtakmi pastor minthang ngaimi John MacArthur nih a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian rian ka ṭuan ka ah hin thawngṭha chim lengmang ding le Khrihfabu kha thlarau rawl cawnpiak lengmang ding ka si tikah thla ka cammi cu Bawipa na bia hi zeitindah ka chim lai, zeitindah chimter na ka duh ti hi Khrihfabu caah hin hi Fapa Jesuh Khrih thisen in na tlanhmi Khrihfabu caah hin zeitindah chim seh ti na ka duh piak ti thla ka cam i ti Pathian nih a ka lehmi cu ka bia hi thuk khawh chung thuk in chim lengmang law nang na cun mah lawng kha i zuam ko a ka ti te. Thuk khawh chung thung ka bia hi chim law thuk deuh in na pil paohpaoh ah hin na Khrihfabu cu a sir le a kauh le khi cu keimah na thluachuah pek lai, keimah rian a chia ko a ka ti te. Le cu cun cun John MacArthur cu Pathian bia he atu American holh kan hei chim si ahcun caang khat hnu caang khat bak kan Bible ca he verse by verse expository phung a chim le nunnak chung vialte hi Bible he Genesis in caang khatnak in Biathlam donghnak tiang he caang khat hmanh hrelh loin thawngṭha a chim. Cauk tampi a ṭial. Kan office zong ah khin cheukhat lut pah tawnmi nin cun nan hei hmuh ṭheo lai i commentary tampi Bible hrilhfiah kan chiahmi ah khin John MacArthur commentary timi khi cauk a eng nawn, san nawnmi khi, dum nawnmi khi nan hmuhmi khi amah nih ṭialmi lawng te khi si. Le cucu hika hin keimah zong cu van chim ngai ka van duh i cucun zumtu zong hi Pathian bia hin thuk deuh in kan luh deuh deuh lawng ah hin Khrih zultu ṭha hi kan si kho. Khrih zultu ṭha kan si hmasa hnu lawng ah Khrihfabu ca hin hruaitu ṭha kan chuak kho. Cucun pastor kan rian zong hi Pathian bia hi Bawipa nih hi Khrihfabu hi tampi thluachuah seh ti kan duh si ahcun Pathian bia tu hi thuk deuhdeuh in chim kha zuam ding kha kan rian si ve. Pastor kan rian he cu ngan bik si tiah ka ruah. Pastor kan rian cu ca cu zeidang vialte nak cha hmanh in a biapi cemmi cu amah Pathian bia thukpi in chim khawh le thlarau bia tampi kan hruaimi hna Pathian nih hruai ding ah a kan pekmi hna turun hna pek le rawl khim te chiah kha kan rian ngan bik si ko. Le cu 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 fiang ngai te ka ruah i cuti kan kal lawnglawng ahcun hruaitu ṭha Khrihfabu tampi kan chuak lai. Cu hnu lawng ahcun zeidah a hung chuak lai ti si ahcun theitlai ṭha tampi kan hmuh lai. Ai tlai viarmi khi si, a step tete in khi kan ti la cu a chang chang te khin a kal thluahmah mi thil kha an si. Cu hnu lawng ahcun Khrih thawngṭha hi a karhtertu kan si kho lai. Le Khrihfabu cu a hnulei kan van zoh sia theipar kan zoh sia cun Khrih thawngṭha a karhtertu dingah Pathian nih auhmi kawhmi kan si. Vawlei hi a dang tein ṭhanmi kan si. Thiantermi kan si. Jesuh Khrih zong nih khan Efesa a timi cu Khrihfabu cu Khrih nih thiang tein Pa sinah ap a duh bantukin a ti. Pa le zong nih nan nupi le kha thiang tein chia hna u ti kha timi kha si le. Cucaah cun Khrihfabu kan rian ngan bik cu Khrih thawngṭha karhter kha a si. Kan i timh cemmi cu. Cu kan tuah khawhnak ding caah cu tunai ka van chim bantuk kan van kir ṭhan si ahcun a hram cem ah a biapi bikmi cu Pathian bia kha thukpi in kan cawn a hau, kan hngalh a hau, kan chim a hau, kan theih a hau, kan rel a hau. Mah kha kha a si. Le cucaah cun DCBC Khrihfabu zong Bawipa nih thlua kan chuah selaw. Bible study mino hna nih an van tuah te khan kei cu ka tha nuam taktak khi si. Kan hnulei zarh zong kha kan tuah le voi thumnak kan tuah si i minung 25 kan i tel kho. A nuam taktak ka ti. Hruaitu nih kan cun cu kan chuak ka ti kan vai i lawmhmi nak cha kan biapi deuhmi cu kha kha Pathian bia cawn ah a rami kan nau le nih khan rat ṭhan an duh lengmang i Pathian nih a pek duhmi hna hngalhter duhmi hna kha tampi an theih paoh kha kan i timh cemmi cu va si ko le Bawipa tu nih lam a kan hruai i atu tiang ah cu kan kal le kan i lawm ngai. American ram ah hin a tlau bakmi a tlau ngaimi generation ah ka ruahmi cu millennial he an si. Millennial kan timi hna cu kanmah pawl chan hi kan si. Kan nau le deuh hi Gen Z an si i kum 20 le kum 5 tang hi Gen Z kan ti hna. Gen Z a tang deuh pawl khi Generation Alpha an ti hna i ni cu ngakchia an si rih. Millennial cu kanmah pawl chan hi kan si. Le kan u le deuh pawl sia chan te pawl chan hi Generation X an ti hna. E cun anmah nak deuh ka pawi te bu hi baby boomer an ti hna e chan chan te kan min an pek ning ka va si ko le ka tam kal ti lai lo. Millennial chan hi a tlau bik mi an si tiah ka ruah. American i nai hrawng kan sining ka zoh tikah a ruang cu tu ah hin kan pawng kam hin cuanh hna usih law millennial hna kanmah hna kan chan hlan ah kan nu le kan pa chan ah American ram hi zatlang nun zong ah hin American ram ah hin minung pakhat le pakhat zong Pathian bia hi zalong tein i chawnh i biak khawh si. Khrihfabu kong le Pathian a ṭhatnak kong i i chimh bia i ruah hi khuaruahhar thil a si lo. Phan ding thil zong a rak si lo. Laitlang hi kan mitthlam cuan hna usih Laitlang kan kalnak poah duh paoh in Pathian bia khi zalong ngai kan i chim khawh kan i ruah bantukin khin American ram zong a rak si ve. Billy Graham ti hna Bawipa na thluachuah pek hna thawngṭha chim tam tu an um. Innchungkhar tling tein Khrihfabu han i pumh he a rak si. Zarhpini paoh cu biakinn kal ni a si dih. Cu pawngkam vialte nih theih dihmi khi a si. Atu cu ai thleng tuk cang i zarhpini he college ngakchia pawl ca cun rianṭuan ni, tangka kawl ni. Cun Pathian a thei sai lomi pawl hna cun dinh ni, thil suk ni, vacation kal ni, beer din ni, cheukhat ca cun mu thaw i chuah ni, zalong takin duh paoh in tlon len ni a cang cang tu hi minung tampi caah cun. Le tlau ngaingai in si American ram ai thleng tuk. Liamciami kum 30 kum 40 kan zoh hmanh ah hin tam lak ai thleng American ram hi ngaihchia ngai si khat lei ahcun. Le cu chungah cun a tlau ngaimi cu millennial pawl hi kan si i millennial hi kanmah pawl chan i zoh hmanh hna u law Bible zong a ning tein kalpi ti lomi duh paoh in a ummi tawinak kan hei chim ahcun mu American ram ah hin naite ah khan an chimmi ah 2025 ah hin ngakchia an nupa chung i an thuahmi an hrawhmi hna hi 1.1 million an si an ti. Ting 11 American ram nih 2025 ah nupa chungah ngakchia fa an thah hna. Cucu hei tuak tikah cun tam deuh cu kha nu pawl kha millennial chan nu pawl le Gen Z nu pawl an si. Tawinak kan chim si ahcun te tahchunhnak ka hei langh bia kha si. A tam tuk chim ding hi tam tuk kan nei. Le cucaah cun Bawipa zeihmanh a rel ti lomi, zarhpini zong a duh paoh tlong lengmi, an fale zong kha Pathian um lem lo ti paoh i duh paoh i vawlei sining secular a hruaimi nulepa kha American ah atu ah hin chan laifang minung ah kan hun chan tikah hin American hi thlarau mit kan zoh si ral ai tu tu hi ral ai tu kan ti lan cu la cu dirhmun ah cun kan phan le cu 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 ruangah cun a hram hi tha te kan hei cuan than a si ahcun a ruang cu zei ruangah a si ti cun Khrihfabu nih a rian a rak biatak lo ruangah a si. Khrihfabu nih millennial chan kha thukpi in Pathian bia a rak cawnpiak hna lo, a rak pe hna lo, a rak kheih hna lo. Cucaah cun nunning ah cun Khrihfa kan si ko ti khan i ruah ṭung nain kan rak i theih lo kan lakah khan kha bantuk vawlei nih rak tei tukmi kha kan si tikah kan pawngkam American ram zong kha a rawk kan ti la cu te tampi a rawk. Kan kan thlaici thlai kha thlaici kha atu hon keuh chin lengmang tikah cun American ram ah hin sualnak phunphun kha a hon cannak cu a si. Le cucaah cun khatalei kan chim si ahcun Khrihfabu zong kan rian hi a biapi tuk i cucaah cun millennial chan cu tawinak kan chim si ahcun Pathian bia an i biatak lo, an rak i biatak lo, Pathian bia thukpi in an nunnak an rak pil lo caah khan minung tampi nih ka ti lai cu ti mah rong khan si. Cucaah cun biataknak cha in Pathian biataknak khan vawlei kha duh deuh si a par kan chim si ahcun Pathian biataknak cha khan vawlei kha duh deuh lengmang kha kal tikah cun khamhnak ca lawng ah hin Jesuh Khrih kha an duh zumtu tampi nih khamhnak ca tiang lawng Jesuh Khrih an duh le nunnak caah an duh ti lo ai kan duh ti lo nunnak caah cun zeihmanh ai sai ti lo phun khin kan um American ram zong zong mu me tampi an um i Thiang Thlarau tawinak kan chim si ahcun Thiang Thlarau ai lawm lo Thiang Thlarau Pathian ai lawm lo zumtu hna nunnak ah sualnak ah an i nuam tuk tawinak ka chim si ahcun vawlei duh cu sualnak i nuamh kha si ko cu sualnak ah an sualnak ah an i nuamh tuk tikah khan cun Thiang Thlarau ngaih in chiatter zumtu tampi nih cu tikah cun cucaah cun kannih Khrihfabu zong hi Pathian bia ah hin i biatak kan hau ko. Pathian bia in i biatak ko hna usih. Pathian bia hi fak piin chim ko hna usih. Tukum zong Khrihfabu zong nih revival kan her kan ti tikah khan tuan deuh zarh zongah Good Friday ka chim cang bantukin revival timi cu Pathian bia thawngṭha thei bal lomi hna sinah revival timi biafang hman si bal lo. Khrihfa si cangmi, khamhnak ai fiang cangmi fanu fapa hna nih kan hngalh cang ko rua tiah kan rak ruahmi kha kan hngal lo ti kan hon fian i kan van i fian ṭhan i khan i khan kan nun tampi an hon kan remh ṭhan kha kan nun thar kan i chuah ṭhan kha revival timi cu a si. Cucaah revival kan ti tikah hin keimah kai tel ve. Keimah zong nih ka herh ve. Pastor tein kan herh. Upa nih an herh dih. Member vialte nih kan herh dih. Nu le vialte nih kan herh dih. Pa le vialte nih kan herh dih. Cucu cu tukum zong ah kan tlangtar i kan thlacammi si caah khan cu zong cu van chim ṭhan ta ka van duhmi kha a si le. Cucaah cun tukum zong revival program kan neihmi zong Bawipa nih thlua kan chuah te lai i cucaah cun tu hi tuzan tu chun ni zong ka chimmi zong hi ka hei thla ka hei cam tikah hin Thiang Thlarau kong ka chim tikah khan a hnu ka hnu ah ra te dingmi Pathian salpa Sia Thawng Li Mual Hlun nih a chim te dingmi caah hin tipil petu Johan bantukin kei cu hmai ah a kaltu ka si ko rua la dah tiin ka hei ruah. Kan thinlung ai onnak kha ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh ti kha thla ka camnak kha si i Bawipa zong nih cuticun thlua kan chuahpiak hram ko seh. Cucaah cu Thiang Thlarau in khat u ti hi Efesa dal nganak caang 11nak ah kan hmuh. Biakam Thar chungah Thiang Thlarau in an khat timi biafang hi voi tampi kan hmuh khawh. A hleice in lamkaltu ah chungah voi tam cem kan hmuhmi kha a si. Le cucaah cun nihin ni caan ah hin kanmah zong kan zumhnak Bible hi tam deuh kan i fian poah kan nunnak ah hin kan nun lamthluan kha ai dawh deuh, kan nun a ṭhang deuh fawn. Le cucaah Thiang Thlarau in khat uh timi kha tuchun ni ah hin kan na fian khawh nakhnga ding caah hin keimah zong ka rak i zuam lai i Efesa ngan panganak phun hnih in a um. Thiang Thlarau in khah kan timi hi Bible ca chung kan zoh tikah a tlangpin phun hnih in kan hmuh khawh. I phun khatnak cu hika hin lamkaltu a ngan pali caang 30 le caang khatnak ah kan hmuh khawhmi kha a si i cucu hika zawn ah Pathian rianṭuantu hna lamkaltu hna kha thla an hon cam i thla an cam tikah an sinah Thiang Thlarau a hon umnak kha kan kan hmuh khawhmi cu si. Kan hmuhmi cu kan ka van rel lai i lamkaltu dal li caang 30 le caang khatnak annih nih thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu ai hnin ti. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim a ti. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim tiah a ti. Mah hi Thiang Thlarau an van an khat tikah Pathian an khat timi kha filled kan ti lai cu Mirang holh kai lak si cun full ti zong hin fiang deuh rua tiah ka ruah. Khah ti ti dur ti kan rawn tikah a khah mi khi kan ti la cu te khahter si a khah cang mi khi full khi mi khi a hman deuh mi khi si Greek biafang kan lak si ahcun phimphre-mi a ti le cu cu fawinak kan chim si a khat cang mi khi a si kan ti la cu te le mah kha an hon khah tikah ti kha a hon chim duh mi kha a si le cucaah hika a khah mi cu zeidah a chim duh mi ti si ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an sinah rianṭuan ding ah khan ready in um tinak kha si tawinak kan chim si ahcun. Cucaah cu an pawngkam kha ai hnin a ti. Lai ti kan chim tikah hin Thiang Thlarau kha ṭhawnnak hi kan nunnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak in rian a ṭuan kho hrimhrim ti kha tawn deuh zong kan chim cang mi ah khan Thiang Thlarau kan chung um caah ti kha cu kan theih cang caah ka van kal lai i nan Thiang Thlarau in ṭhawnnak ai phuan tikah hin nahchunnak la ka duhmi cu khi superhero movie bantuk i kan zoh tawnmi bantuk khi cu a si lai lo. Thiang Thlarau rianṭuannak hi phunphun kan hei cuanh tawn i kan mitthlam ah khin. Cucaah cun khi tu chan ah movie kan zoh bantuk i hiti hna i kut hna vung hei ti i Taluk movie bantuk hna i thli hna vung hei hran bantuk hna khi kan mitthlam zong ah kan cuanhter men lai. Bible ca zong an Thiang Thlarau an khah caah an umnak hmun ka ai hnin a ti tikah khan le cu ai hninh mi cu zei bantuk dah ai hnin ti cu kan hmu lo nain kaan langhter duhmi cu ka hin Thiang Thlarau ṭhawnnak ai phuan tikah cun hika ah zeidah um ti si ahcun pakhatnak ah minung nih hin kan sualnak hi fiang tein kan i hmu. Cu nih cun an umnak kha a hninh cu. Thiang Thlarau hi kan chungah a um i ai lawmh si ahcun rian a ṭuan ahcun kan sualnak hi kan hmu thluahmah fiang te kan hmuh tikah a hninh kan hninh men lai. Kha kanmah nih kan cungah kan tuarmi kha va si seh law. Nain anmah chan ah Thiang Thlarau an pawngkam ai hnin kan ti tikah hin inn zong ai hnin kho men ko, Thiang Thlarau cu rian an ṭuan khawh ko. Cun khat khan rian a ṭuan zungzal lo ti kha ka chim duhnak kha a si. Cucaah cun ka hin a hon hnin ti tikah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak an sinah a um tinak kha si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a um tikah cucu a si i zeidah a hung cang ti si ahcun zumtu hna Khrih thawngṭha a tho ṭhanmi Jesuh Khrih thawngṭha chim dingah ai timmi Rom siangpahrang nih Judah miphun nih Jesuh Khrih kong chim ti hlah u, nan chim ahcun kan in tlaih hna lai tiah an tlerhkhawn lengmang mi hna, ṭihnak he an khatmi kha ṭihnak vialte a lo dih. Ṭihphannak pakhat hmanh nei ti lo ti kha si. Cu tikah cun kha a tho ṭhanmi Jesuh Khrih thawngṭha kha ralṭha taktak in an chim ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Le kha bantuk kha Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau na umpimi Thiang Thlarau in khah kan timi ah khan khattelei kan chim si ahcun phunkhat si ma kha kha. Zeicahtiah ti si ahcun Pathian nih amah nih a herhmi rian ṭuanter a kan duh tikah khuaruahhar ṭhawnnak kha kanmah zumtu fale hna nunnak ah a lang tawn. Ai phuang. Khuaruahharnak rianṭuannak ai phuak tawn. Kha bantuk kha Thiang Thlarau kha kha phunkhat a si. Cun khatalei ahcun khati kan chim tikah ai phuan tikah minung na sualnak kan hmuh lawng si lo zeidah a cang rih ti si ahcun thlarau in nunnak a nei rih lomi Pathian zum rih lomi hi khatalei cun thlarau a thimi an si. Kha thlarau a thimi hna kha Thiang Thlarau ṭhawnnak nih cun nunnak a pek hna. An nunnak ah a hninh ka ti lai cu. Jesuh Khrih thawngṭha kha an hun chim Thiang Thlarau ṭhawnnak ai phuan tikah cun thlarau in a thimi Pathian zum rih lomi hngal rih lomi hna kha an nunnak ai hnin, an nunnak a cawlcang. Ya cun Thiang Thlarau cu nunnak petu a si. Nunnak petu si tikah an nun kha a hon cawlcang i an chungah rianṭuan ti kha kan hmuh khawhmi kha a si i kha bantuk phun khat kha kha bantuk kha Billy Graham nih tahchunhnak a pek i a ṭha tuk ti eh Billy Graham si lo sorry pastor pakhat pa nih tahchunhnak a pek i a thiam tuk ka ti i zeitindah a chim ti si ahcun tahchunhnak ah cu bantuk rianṭuannak cu zeitindah um tawn ti si ahcun kan mithlam ah kan cuanh khawh nakhnga ding caah cun American ram hi vawlei tang hin tipi a kal dih cu mu le biakinn pawngte hna zong cun kan nih inn le bang cu kan inn pawngte ah khin mei a kangh sual ahcun fire department nih mi tetama pawl an rat i ti an lak khawh nakhnga ding khi fire hydrant timi khi um cu mu ma khi khi um le fire hydrant khi cu a hmaika motor kan phak zong an duh lo ticket pek an hmang a ruang cu mei kangh sual tikah fire truck kha zalong te dir khawh nakhnga ding ca kan si le kha tipep kha vawlei tang kalmi tipep kha a rami a si ve ko i innchungkhar tu kan cu ti kan hmanmi kan i kholhnak ti kan hei hman tikah khan kan hman tawk te khin a ra kan ti lai cu te khi a ra asinain mei a kangh tikah cun kha mei a rami ti tha nih khan a chei ti lo a that kho ti lo mei thattu fire men pawl nih khan khannak a lat in a ṭhawngmi ti kha an herh caah khan fire hydrant kha an hman ṭheo hau tawn le cucaah hika zawn ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a hon i phuan ning kha kha bantuk kha a si a ti. Kharuah Pathian nih specific task ka ti la cu rian a herh deuhmi biapi deuhmi van ṭuan ding kha a pek hna caah tikah khan an ṭuan khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau kha an sinah a hon khat i mi tatama pawl nih khan kha kha fire hydrant ti an van sawh tikah khan ti kha a tha ṭhawng taktak in phung tiah minung zong choih kho viar in ti tha a hon rat bantukin khan Thiang Thlarau kha a ṭhawnnak an sinah hon i phuannak kha a si a ti. Le kha bantuk kha Pathian nih a herh deuhmi rian, a biapi deuhmi rian ṭuan ding a kan fial tikah Thiang Thlarau kha kan an ṭhawnnak kha zumtu hna nunnak ah ai phuan tawnmi kha Thiang Thlarau in an khahnak phunkhat a si. Cucu phunkhat lamkaltu ngan pali chung kan hmuh khawh, lamkaltu zongah tampi kan hmuh khawh rihmi a si. Cun pahnihnak ah cun nihin ni ah Bible ca khon i thimmi kha si Efesa dal nganak caang 18nak chungah kan timi kha a si i cutu cu hika hin Mirang biafang in khin fulfill ti khi a fiang deuh tiah ka ruah. Fulfill cun khatalei kan lak si ahcun ka hin Greek holh in a chim duhnak cu pemplemi ti kha si ti lo khan plero ti kha a hman duhmi a si i chim duhmi cu action khi si, tuah lengmang khi tinak kha si. Tunai kan chim duhmi kha cu mah nih he ti va than kha si lo ti kha a um ciami Pathian nih a pek ciami a ṭhawng tukmi ti kha vung ti van hman colh kha si. Na hika a hon hman duh cangmi cu Thiang Thlarau in kha duh ti Efesa ngan dal nga nak ah kan timi tu hi cu zeidah si ti si ahcun khahter lengmang u tinak khi a si deuh. Tuah lengmang u tinak khi si. A khat colh la tinak kha si lo khan Pathian nih a hon khahter colh la tinak kha si lo khan kanmah nih khahter lengmang ding kha a kan fial duhmi le a kan chimh duhmi cu a si deuh. Hebrew holh in cun mah kha Thiang Thlarau in khah kan timi hi make full a ti. Khahter a ti. Hebrew biakam hlun kan zoh si ahcun cun khatalei kan lak si ahcun zumtu kan caah cun devote a ti. Pathian caah nun i pek kha a si. Cun khahter timi cu ti ṭhemh kan ti la cu ti ṭhemhter khahter tu kha a si deuh. Cun khatalei cun towards a ti cu until a ti rih. A khah hlan lo kha a khahnak hnga lei dingah khan khahter lengmang kha Efesa dal nganak chung caang 18 na hin a hon kan fial mi cu a si deuh. Le cu caah cu a tawinak kan lak si ahcun cu nih a hon chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Thiang Thlarau in khat u tiah kan ti tikah hin kanmah zong nih kan nunnak in Thiang Thlarau kha khahter lengmang ding lengmang ding tu kha a kan fial deuhmi kha a si. Cucu zong cu a ruang um kan ti la cu ti kha kha Thiang Thlarau hi khat u timi Bible ca hi kan zoh tikah a tlangpi in phun hnih kha kan hon hmuh khawhmi kha a si. Le cucaah cun ka hin kha kan hmuh khawhmi chungah nihin ni caan ah Thiang Thlarau in khah cu phun hnih um caah Bible caan ah kan fial deuhmi cu tahchunhnak ah hi Philippa bantuk mission rian kalmi ramvui hna kalmi sinah cun tuna ka chimmi lamkaltu hna nunnak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak ai phuan bantuk in khan ai phuan caan zong um ko lai. Kha hlan zong ah missionary kalmi hna evangelist hna zong nih tatte an khanmi kha kan theih tawn kha a si. Kha bantuk kha um ṭheo ko lai. Nain kannih nangmah le keimah caah nifatin kan nunnak caah cun Efesa dal nga ah kan fial bantuk tu khan khahter lengmang tu kha Bible nih a kan fial deuhmi kha a si. Zeicahdah ti si ah ka chim bantuk in khan Thiang Thlarau kha kan nunnak kan khahter lengmang lo a si ahcun kan nunnak ah hin sivaknak kan nei. Kan nunnak hi sualnak hi ṭha tein kan hmu kho ti tawn lo. Culawng si loin a fiang bekmi cu Thiang Thlarau Pathian kan lawmhter lo. Thiang Thlarau a ngaihchiatter hlah ti kha Bible ca um ve cu mu. Le cucaah cun cucu a fiang ngaimi kha a si. Le cucaah nihin ni caan ah hin kha khahtermi phun hnih ummi ah khan nangmah le keimah nih kan zuam dingmi kan fialmi cu nihin ni caan ah hin kanmah nih Efesa dal nga bantukin zu he tahchunhnak a pek kha fiang ngai tiah ka ruah. Mah kha la zu rit theng kha chim duhnak a si lo. Zu cu kan din tikah kan nunnak a kan uk, kan nunnak a kan control. Kha bantukin Thiang Thlarau kha duh tim ka tahchunhnak a lakmi si. Thiang Thlarau i khahter cu Thiang Thlarau i ukter kha a si. Thiang Thlarau Pathian khahter lengmang kan timi cu i ukter kha a si i culawng si loin pakhatnak i ukter pahnihnak ah i hruaiter kha a si chih. Kan i ukter ah kan hruai hrimhrim hau. Hruai duh lo i ukter a ngah lo. Mah kha a si ve. Khattele cun Laibi hi tahchun hei la ta ning law dothlennak kan kal le tu ah hin he ram ah kan do. Dothlennak kan kal. Hruaitu nih a chimmi zong zeihmanh kan ngai huha lo cu. Hruaimi zong nih hruai khawh lo. Hruaitu zong nih hruaimi zeihmanh rel lo phunphai kha Laimi hi kan ziak tu ro dah ka ti. Le cu cun Thiang Thlarau zong hi kan nunnak ah khan kan i ukter kan khah ding si amah nih a kan uk hau i amah nih a kan hruai ve hau. Cu a kan hruainak ah cun lunglawm thanuam te tu khan kan kal dingmi kha a si. Cu Thiang Thlarau in khat khat u khahter lengmang u a kan timi kha a si. Le cucaah cun ka hin Thiang Thlarau i khat u kan ti tikah voikhat cu ka hin tahchunhnak pahnih van lak ka duh i cu hlan ah cun mino pakhat pa nih pastor pakhat pa kha bia a hal. Bia a halmi cu zeidah a si ti si ahcun pastor pa a ti. Thiang Thlarau hi ka nunnak ah hin a tlau ko rua um ti rua lo tiah ka ruah a ti. Le ma cu a si hnga maw? Cun ka nunnak ah hin khi Thiang Thlarau i hawikomhnak hnangamnak ka nei lo a ti. A rocar tuk lai holh kan chim si ahcun ka nunnak a rocar tuk tikah hin Thiang Thlarau hi a tlau kho maw? Ka nunnak a tlau ko rua? A tlau hnga maw tiah bia a hal. Pastor pa nih a lehmi cu Thiang Thlarau na nunnak a tlau lo ve ka fa ti. Thiang Thlarau a ngeih na chiatter ruang tu ah a si a ti. Cu cu zumtu tampi kan nunnak i check ṭhan tuah hna usih law. Kan i tel dih ṭheo lai tiah ka zumh. Keimah zong kai tel caan tampi um lai a fiang. Le cucaah cun tuan deuh zong ka chim cang bantuk Thiang Thlarau cu thlau khawh a si lo. Khamh ai fiang cangmi hna Jesuh Khrih thawngṭha a zummi hna cu thinlung thar thlarau thar kan pek hna lai tiah Ezekiel dal 30 le dal ruk cang 20 le cang ruknak ah fiang tein a chim. Cucaah cun zumtu paoh Jesuh Khrih zumhnak he tipil ingmi Bawipa Pathian a zum cangmi khamh ai fiang cangmi hna cu Thiang Thlarau Bawipa nih a kan pek cang. Voikhat a kan pek ah za cang. Pek ṭhan lengmang kan herh ti lo. Nain caan tampi ah kan nunnak ah a rocar tukmi zei ruangah a si ti si ahcun Thiang Thlarau ai pehtlaih lo bantuk Thiang Thlarau rianṭuannak kan nunnak a um lo bantukin kan tuarmi kan filmi cu a ruang cu Thiang Thlarau hi kan chiatter ca ruang tu ah khan a rak si. Le cucaah cun Thiang Thlarau hi ngaihchiatter lo ding kha biapi ngaingai e. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a ukmi kan si khawh nakhnga ding caah cun phunthum in kan tuah ding le kan hngalh dingmi a um. E tu chun ni ah hin phun khat lawng ka van chim lai i hmailei ah khan phun hnih cu ka van a dang pahnih cu ka hon chim ṭhan te lai. Le cucaah cun Pathian a zummi fanu fapa vialte hi Bawipa nih tunai Korin kuat khatnak zongah kan rel cang cang ruknak dal ruknak cang hleikuan cang kulnak cang kan rel cang bantuk in khan Pathian fa nan si Thiang Thlarau nan chungah um nan hngal lo maw tiah a ti cang bantuk cu caah cun Pathian sunparnak tu kha pek i zuam u tiah Bible ca nih ṭha tein a kan chim bantukin ni ni caan ah hin Thiang Thlarau lawmhter ding le Thiang Thlarau nih a hruaimi zumtu si ding hi Pathian nih a fale ca kan duhpiak timi kan si. Pastor ca lawng ah si lo ma kha evangelist ca lawng ah si lo. Missionary kal dingmi ca lawng ah si lo kan dihlak caah a si. Thiang Thlarau a lawmhtermi, ngaihchiattermi si lo, a ngaihchiattermi si lo, a lawmhtermi fanu fapa si ding Bawipa na kan duh piak tuk i cuti kan nun tikah cun kan nunnak ah Thiang Thlarau ai lawmh tikah cun kan chungnak a ummi lawmhnak hi hohmanh na chuh khawh si lo. Zei bantuk hmanh zong na tei khawh si lo. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Thiang Thlarau a khatmi kan si khawh nak ding caah hin tahchunhnak la ka hei duh ṭhanmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun tiva chungah ti a luangmi khi Laitlang le cun UNICEF kan rak hmang tawn hna la tipep timerh tein khin tipep te khi kan neihmi kha nan hei hmuh tawn kha nan hei theih cio kha si mu. Le mah caah khan Thiang Thlarau khi zeitindah khahter lengmang cu nifatin te kan herhnak cu sualnak hi a kaltak khomi kan si lo vawlei cung kan nun rih caah. Cucaah cun kan i hngalh caan zong ah si kan i hngalh manh lo pi zong ah khin sualnak hi kan rak tuah ṭheo lengmang tawn. Le cucaah cun Thiang Thlarau kha nifatin khahter le kan nunnak kan herhnak cu si. Laitlang ah timerh kha tahchun van la ka duhmi cu timerh i ti hon tlami khi ngakchia cheu kan cun plastic tipung khi a rak then tawnmi zong nan um ṭheo lai cu kan um ṭheo lai. Ti khi ti lo nunnak nun khawh si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih zong na kei cu nunnak petu ti ka si a ti. Samaria minu sinah a chimmi cu Jesuh na cucaah cun keimah a ka dingmi cu zeitik hmanh an ti hal ti lai lo a ruang cu nunnak ti cu keimah hi ka si a ti cu. Tuah Thiang Thlarau zong cu bantuk a si i ti nunnak ti a kan petu cu amah a si caah khan ti cu din lengmang kan herh. Minung kan takpum hi sibawi hna nan chimmi kan theih kha si 70% ti si caw. Cucaah cun ti na din lo deuh poah cun rau car thluahmah ko la na tha dih thluahmah ko la. Cu ve bantuk cu ti din lengmang kan hau. Kan nunnak zong ah hin rawl chuannak zong ah ti kan herh, kholhṭawlnak zong ah ti kan herh, zei kan tuahnak pawl ti kan herh bantukin khin cucaah ti kan herh tikah nifatin te kha rawl chuannak zong ah kholhṭawlnak ah hmaiphiahnak ah timer ah kan va kal i ti kan von mer i ti a hon tlak lengmang bantukin khin nifatin kan nunnak ah hin kha Thiang Thlarau kha kan sinah khah ve nakhnga ding caah cun Thiang Thlarau sinah hawikomhnak kan nei i amah sinah kan kal lengmang kha a hau ve. Voikhat ka tuah cang a za ti ngah lo. Nihin ah cu bantuk ah kha bantuk kha ka nunnak ah Bawipa nih a ka teipiak cang a za cang ti a ngah hlei lo. Khanak ṭha chin lengmang ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi kha a si. Le tahchunhnak van lak ka duhmi cu cucaah cun Thiang Thlarau hi a khatmi kan sinak hnga ding caah khahtermi nun kan neih khawhnak hnga ding caah cun nihin ni ah hin kan tuah ding ah a biapi cemmi kan hngalh dingmi le kan fian ding ah a biapi cemmi cu sualnak kong hi a si. Cucun Thiang Thlarau i a khatmi Thiang Thlarau a lawmhtermi kan si ding a si ahcun kan nunnak chungah sualnak kha tei khawh kan i zuam hrimhrim a hau. We must deal with sin ti kha mirang holh in ka van hlan ta ko lai. Le cucaah cun sualnak kha zei ruang dah kan deal a hau, sualnak zei ruang dah kan tei khawh a hau, a biapi ah kan chiah a hau ti si ahcun tahchunhnak phun hnih ka van lak lai i hika hin ka duh ngaimi si i ka hin an chimmi ah sualnak cu zeitindah rian ṭuan ning kha kan i fian ve a hau cu. Le cucaah cun sualnak cu zeitindah rian a ṭuan ti si ahcun tipep he tahchunhnak van la ṭhan ko ning law coka ah khin tipep khi kheng kan ṭawlnak ti vialte khi kitchen sink khi ti khi tangah kal tawn khi mu hnawm a ngan deuhmi zong khi ka rialnak se um khi American ram ah cun disposal timi te khi um khi ah ma khi khi um i khi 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 hnawm kha a ngan deuhmi a ṭha lo deuhmi khi caw thau te hna thau mun phai na tam deuh kan thlak i kan thianh lo i kha ti sau deuh kan chiah si ahcun kha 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 tipep kha a pit ṭheo tawn cu nan tong bel ko la kha kha tipep a pih tikah cun a buai taktak khi si innchungkhar ah chim duhmi cu sualnak cu kan thianh lo a si ahcun kan nunnak ah zei rel lo i kan um peng i kan zoh sawsawh peng ko a si ahcun Thiang Thlarau kan lawmhter lo a ngaih kan chiatter lo lawng kha si lo in khan a hon karh deuh a hon karh deuh tikah cun a donghnak ah cun Thiang Thlarau rianṭuannak vialte kha a phih dih tin he tipip a pih cu ah ti kal kho ti lo cu. Cu bantuk in a phih tikah khan sualnak na a phih tikah kan nunnak ah kanmah ca lawng silo kan pawngkam ca vialte zongah sualnak a karh kan ti lai cu. Mah kha rian a ṭuan tawn ning kha a si. Le kan nih zong kan kitchen sink khi ti a pit ṭheo a pit bal ve. Hna hnawh ding khuaruahhar khi si. A pih cang si ahcun ti hnawm, ti thu, tongh duh lomi kan fih kan timi ti vialte a kal duh ti lo le a hong a pon a hong pok ṭhan cu. A rim a nam, a pong khawh si lo, rawl chuan khawh zong si ti lo, kut ṭawl awk zong ṭha lo, kheng ṭawl awk zong ṭha lo, bel ṭawl awk zong ṭha ti lo. Leng ah va chuah i timerh tak khan rawl hna chuan hna a buai taktak khi si. Nunnak hi a kan hnursuan taktak khi si tawinak ka chim si ahcun. Le khi kan coka te hmanh khi Rawl kan chuannak ni fatin kan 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 rawl ei pengnak si caah taksa le rawl kan ei pengnak si caah khin Laimi cu rawl kan chuang ngai le mu. Nikhat ni hnih te kan coka kitchen sink ti a kal ti lo ahcun kan buai khawh ning hi khuaruahhar si cu. Kan nunnak he a ṭim ṭawn dih cu hna kan hnawh dih a buai tam dih kan ingpuang kan sivang dih pakhat le pakhat kha eh cu na tuah lo kha na tuah lo kan ti kan buai viar. Kha bantukin khan Thiang Thlarau kha kan lawmhter lo a ngeih kan chiatter sualnak ah kan i nuamh tuk i sualnak kha zeirel lo kan um si ahcun kanmah nunnak a hrawh lawng si lo kan pawngkam tiang zong kan nunnak a rawk. Le cu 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 cucaah cun sualnak kha Thiang Thlarau lawmhtermi kan sinak hnga ding caah cun sualnak kha kan hngalh i sualnak kha tei khawh kan i zuam hrimhrim hau. Cun zeidah um rih ti si ahcun tahchunhnak pahnih lak rih ka duh rihmi cu pahnihnak ah cholesterol hi American ram ah tampi kan theih. Laitlang man khin cholesterol cu an theih ngai cang. Kan chim tuk tikah khin mu le thau chia an ti le thiam ngai an tha ngai ka ti cu biafang thau chia ti ko sih. Thau chia hi kan thihri chungah hin a um ding a si lo. A umnak hmun ai palh. Cu thau chia cu kan thahri chungah a um i a karh a karh chin lengmang i kan thahri a phih le bang si ahcun ṭihnung taktak thi khawh a si. Nizan ti ni te zongah tu zing maw si nizan zongah khan San Antonio ah kanmah Laimi pakhat stroke in a thi ti thawng kan theih tu he. Nai zongah CBCSA TCBC thi dan to ah kan GS zong nih bia chimmi cu BD meeting kan kai zong BT meeting kan kai zongah kan GS Dr. Che Lian Thang zong chimmi cu ka lungfak ngaimi cu ka tuan chung ah Laimi thimi hi zat an si i cu chungah cun tam bik a thimi hi thahripi stroke in a thimi kan tam cem ka lungfak tuk a ti. Chim duhmi cu tahchun ah ka lak bia kha si i cu ve bantukin cun kan thahri cungah thau chia nih a phih tikah cun kan nunnak hmanh hi a dih kho. Cu bantukin cun sualnak zong hi kan nunnak chungah kan thianh lo si ahcun, kan doh lo si ahcun, Jesuh Khrih thisen in kan sualnak cu thianhpiak khawh kan si caah cu Jesuh Khrih thisen in cun kan kal lengmang i kan thianh lengmang lo si ahcun na nunnak ka nunnak hi Thiang Thlarau cu a thi lai lo nain Thiang Thlarau a ngaih a chia tuk. Thiang Thlarau khah nemmam cu Thiang Thlarau kan nunnak cu rian ṭuan i lawmhnak neih nemmam cu Thiang Thlarau a ngaihchia tuk tikah kan nunnak ah hin rocarnak he kan khat. Buainak phunphun a chuak, ingpuannak phunphun a chuak, sivanghnak phunphun a chuak. Kan kip lo thil ah kan kal, vawlei thil ah kan kal. Cucaah cun ton do ka biahram ah ka chim bantuk American ram zongah millennial chan hi kan sual bik ka ruah tiah ka ruahnak cu a hram cu mah kha si cu. Khrihfa a sikmi an tampi ko nain Thiang Thlarau rianṭuannak le Thiang Thlarau khat uh timi hi zei kan rel lo. Thiang Thlarau nih ukmi Thiang Thlarau nih hruaimi nun kha zeihmanh ah kan rel ti lo. Cucaah cun zarhpini hrawng ah cun hei pung ko i bia hla hei sak ko. Sinain zarhkhat cu kan nun ah duh paoh in hei nun ṭhan men ko. Sualnak kha zeihmanh rel lo. Kha bantuk i Khrihfa tampi kan nun tikah kan nunnak chungah Thiang Thlarau ai lawm lo. Thiang Thlarau a ngaihchia tuk. Cu pinah Thiang Thlarau ṭhawnnak kha kan tep ti lo, kan hmu ti lo. Cu tikah Pathian bia chim paoh ah kan kaa pit ka ti kha. Innchungkhar ah fale hmanh tawk nu le pa nih Pathian bia in kan cawnpiak kho ti hna lo cu. Mah kha zei ruang hmanh ah si lo, zei ruang hmanh ah si lo. Kanmah lila hrim kha dakaw Thiang Thlarau he hawikomhnak kan neih lo caah si cu. Thiang Thlarau bawmhnak le Thiang Thlarau umpinak kha kan chungah um ti lo tikah khan kanmah kan hrinmi kan fanu kan fapa si ko mi lila hmanh khi dakaw nangmah na ṭhu na ti cu ṭhu ko dingmi, nangmah na dir na ti a dir ko dingmi, nu le pa sining thazaang te he a nung rih ko mi, an bochan tuk rih mi kan fanu kan fapa hna hmanh khi dakaw Pathian bia hi a chim kan i har tuk cu. Kha khan kan chim ngam ti lo cu. Ka dang ah va kal i biakinn leng ah va kal i zum lotu hna sinah thawngṭha va chim cu nemmam nemmam kan hla tuk. Cutin Khrihfabu kha kan kal thluahmah tikah zeidah cang? American ram lam ah, American ram zatlang nun ah Khrih thawngṭha um ti lo hi. Ai chim ti lo cu tu hi. A dai chin lengmang cu. Mah kha hnangam ngai kan um ding a si lo. Kan thinphan awk si, kan i nuamh ding a si lo. A tak ahcun hi ram, hi miphun zong hi American ram hi Bawipa nih a kan umpi i Thiang Thlarau kan lawmhter i rian a ṭuan si ahcun Pathian thawngṭha kha kalnak poah chim ngam ding khi si. Kan chim tik zong i lawmh tuk ding kha si. Cuti kan kal tikah tunai hla kan sakmi zong kha mino nan sakmi ceunak phortu kan si ti kha dawk si cu. Tu cu kan nih cu ceunak phorh nemmam cu muihnak chung tu ah kanmah lila tu ai thup in kan i thup cu anok kan i nok lengmang cu. La cu caah cun nihin ni caan ah hin kan dihlak caah van chim ka duhmi cu Thiang Thlarau a khatmi siter hi Bawipa nih a kan duhpiakmi kan si. Nihin ni caan ah hin taksa le kan chim si ahcun cholesterol thauchia ruangah American ram hi minung tam tuk a thong tam tuk an thi lengmang. Laimi kha ka chim cang ka si cu lawng si loin hin An i thlopbulnak an i thlopbulnak hin dollar a billion tam tung tangka kan dih. Cu ve bantukin cun Thiang Thlarau kan ngaihchiatternak kan kan lawmhter lonak cu sualnak kong ah hin zeihmanh rel loin kan um caah hin chungkhar tam tuk kan thi cuahmah. Chungkhar tam tuk kan thi. American rampi hi khatalei kan chim si ahcun Pathian bia, Pathian thawngpang a dai chin lengmang. Le cucaah cun kanmah zong hi Bawipa nih a kan fial bantukin Thiang Thlarau in a khatmi a fanu fapa si ding hi Bawipa nih a kan duhpiak dihmi cu a si. Thiang Thlarau hi kan nunnak ah sawm hna usih. Thiang Thlarau kan nunnak ah i bawmhter hna usih. Ka lawmhter maw? Minung ka lawmhter maw tinak caan khan Bawipa hi ka lawmhter taktak maw ti kha thil hme tiah kan ruahmi hi i biatak hna usih. Cucu dawkaw Pathian hi bia thuk deuh in kan chim hau ka tinak kha si ko cu zeidang ka si lo. Pathian bia thuk deuh in chim zong cu a tawinak kan chim si ahcun sualnak ah a hme ngai tiah zeihmanh a si lo tiah kan ruahmi zong kha fak pin chim kha dawkaw thuk deuh chim kan timi kha si cu. Cun hin cha in zumtu nulepa vialte hna sualnak nih kan nunnak chungah Thiang Thlarau lawmhter lotu cu sualnak kha kan doh lo caah a si. Sualnak kha zeihmanh rel loin kan um caah Thiang Thlarau ai lawm lo, ngaih kan chiatter. Lawmhtermi kan sinak hnga ding caah cun sualnak hi kan doh hau. Sualnak cu kan doh lo tikah zeidah a cang ti si ahcun thil pali in tawinak te ka van chim lai. A symptom pawl pakhatnak ahcun thlarau le kan mit caw thluahmah. Ka van nolh ṭhan hmanh lai. Sualnak cu kan nunnak kan nunnak chungah khan kan doh lo i biapi ah kan chiah lo si ahcun thlarau le na mit caw thluahmah la. Thlarau lei thil na hmu thluahmah ti la lo, na mit a maw thluahmah lai. Cucaah cun taksa lei minung bantukin kan biachim kan holh rel kan umtu ning kan nun ning kha a kal thluahmah. Cun zeidah a cang rih ti si ahcun kha sualnak kha e ka tling lo hi ka sual hi ti kha kan hon a theih ko tik zongah khan sualnak cu zeitin rian ti si ahcun van i remh kan duh tikah khan a fak tuk cang. Kha ka dok sualnak cu a rian ṭuan ning si cu a henh na kan henh cang cu. Aw Thiang Thlarau lopter ka duh ka sualnak sualnak hi tei ka duh doh hau cang ti kha hi tluk ka sual ti kan van a theih tik ko zongah khan kan nunnak ah kha sualnak a kan rak hrawhmi tam tuk tikah a fak tuk hringhran. Kha fahnak nih khan caan tampi ahcun Pathian lei ah khan merter loin khan lungfahnak tu kan i chiah lengmang. Very painful. Cucaah na sualnak cu tam deuh kan tuah poah ahcun fahnak a kan pek deuh deuh caah khan tam deuh in kan ṭhanter hlan ah khan dawkaw thahri a kan phih hlan ah khan tipet bantukin a kan pihter hlan ah khan he chat tiah kan i zuam ding kha si cu Thiang Thlarau bawmh bawmh hal lengmang in kan tei khawh ding kan i zuam lengmang ding kha si. Hmetter lengmang kan i zuamter ding kha si. Karhter lengmang kan i zuam lo kan i zuam lo ding tu kha a si. Tlawmter chin lengmang kha kan i zuam awk kha a si. Cun pathumnak ah cun sualnak kan nunnak ai ciah tuk cang tikah zeidah a cang ti si ahcun Pathian sin i mer ṭhan kan duh ko zongah khan porhlawtnak kan nei cang. Lungpuamnak, lungngannak in kan khat thluahmah. Ni ni cu caah cun sualnak in a nung deuhmi kan si si ahcun lung kan lung kan deuh thluahmah ko lai. Porhlawtnak kan khat deuh lai, mi chimmi kan duh lai lo, cawnpiak zong kan duh ti lai lo. Kha kha sualnak na chuahpimi si cu. A donghnak ah zeidah a har tuk sualnak chungah sau tuk sualnak zei rel lo kan um tikah zeidah kan nun cang ti si ahcun kan hon theih ti ko zongah khan i mer tak kha kan herh kan i harh tuk cang. Sualnak kha ṭha lo ti kan theih, asinain i mertak kan herh ti zong kan theih ko nain a mertak kha kan i harh tuk cang. Kan i harh tuk ṭheo tawn cu. Cu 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 sualnak nih kan nunnak chungah hram ai lak ning le rian a ṭuan ning kha a si. Cucaah cun kha sualnak kha kan tei khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a kan fialmi cu Thiang Thlarau in khat u, nan nunnak kha nifatin Thiang Thlarau in khahter u tiah a kan ti. Bawipa bawmh hal lengmang ding. Bawipa sin aw ka sualnak kha Bawipa mi hi si, nangmah na rak ka tei piak, nangmah na hong ka bawm. Hi hi ka chim sual hi ka duh lo hi, nangmah nih rak ka bawm ka tei kho lo hi ti kha very sensitive to sin kha kan si hau. Thiang Thlarau kha kan lawmhter deuh paoh ahcun zeidah phi chuak lai ti si ahcun you become more sensitive to sin. Thiang Thlarau kan nunnak kan hon lawmhter deuh paoh ahcun zeidah a cang ti si ahcun sualnak kha hmuh kha kan i foih chin lengmang cang. Cu lawng si lo khan sualnak kha thlah sawsawh si lo khan a rannak in khan i mertak kha duhsah din kan i foih deuh. Kha kha ka Khrih chungah nun ṭhatnak a si cu. Cucaah cun nihin ni caan ah Bible ca nih a kan fial bantukin Thiang Thlarau a khatmi si dingah Bawipa nih kan dihlak kan duhpiakmi ka si i vawlei he ai dang ding in tlanhmi Pathian fale kan si zumtu vialte hna. Vawlei he ai dang ding in Bawipa nih tlanhmi kan si. Cu lawng si loin vawlei tei ding in Bawipa nih fialmi auhmi kan si fawn. Cucaah cun nihin ni caan ah hin American ram kan zoh tikah chim bantukin sual nih ai teitermi si loin khan millennial chan hna bantukin kan sualnak a thlah sawhmi si ti loin kan nih zumtu hna cu sualnak kha a dohmi, sualnak kha tei ai zuam zungzalmi, cu hnga ding caah cun Thiang Thlarau kha a khahter zungzalmi, kan nunnak a Thiang Thlarau a lawmhtermi si hna usih law kanmah kan dam lai, kan innchungkhar dam lai, kan Khrihfabu dam lai, American rampi dam lai, vawlei cungah Khrih thawngṭha a karhtertu miphun zumtu ah Bawipa nih a kan canter lai. Cu nak chan a sunglawi deuhmi thil zeihmanh um lo. Cu nak chan a lianngan deuhmi thil vawlei cungah zeihmanh um lo. Cu a fiang tukmi si. Cucaah cun kan dihlak kan nunnak cio ah Bawipa kawl hna usih, Bawipa sawm hna usih, Thiang Thlarau nih a khahmi si kha i zuam zungzal ko hna usih law amah lila nih a kan bawmh i amah lila nih ṭhawnnak a kan petu kha amah si ti buin tuzan le kan thawngṭha kan chim khawhmi si selaw kan dihlak ca kan biakmi kan Pathian nih thluachuah kan pek piak hram ko seh.